Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳаҟоуп ишиашоу ицо аефир аҿы. Иацаҳҵоит Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа рыҿцәажәарақәа. Уаха ҳастудиахь ааԥхьара рымоуп 33-тәи Тҟәарчалтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟынтәи акандидатцәа, дара зегьы уаха ҳастудиаҿы иҟоуп. Уи даара ибзиоуп. Ишәсырдыруеит дара: Арӡынба Таифун, Ӷәарзалиа Дамир, Аслан Кмузов, Беслан Емырхәба. Бзиала шәаабеит. Ишаԥу еиԥш, уажәы шәнысымҩа ҳазааҭгылоит, анаҩс шәара ишәоуеит алшара, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, ишәзаԥҵоу аамҭа шәыҽҭагӡаны, апарламент ахь анеира хықәкыс ишәымоу аԥхьаҟатәи шәхықәкқәа зегьы рзеиҭашәҳәарц азы. Ҳалагап, Таифун Наим-иԥа, шәнысымҩала. Арӡынба Таифун Наим-иԥа диит Германиа 1970 шықәса ԥхынгәынмза 26 рзы. Далгеит Ҭырқәтәыла Сҭампылтәи алицеи. 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Леон иорден ианашьоуп. 1992 шықәса инаркны Аԥсны дынхоит. Аамҭак азы аргыларатә маҭәахәқәеи аихаӡеи арацәеи мшынла аидарақәа рымҩаԥгареи ирызку жәларбжьаратәи абизнес инапы алакын. Анаҩсан арацәа аҵхреи уи аус адулареи хырхарҭас измаз Тҟәарчал Уголь директор хадас даман. 2007 шықәсазы Очамчыра ақалақь аҟны иааиртит аԥсыӡ аус адулареи аԥсыӡ шылеи аԥсыӡ хәшеи рҭыжьразы афабрика. 2011 шықәсазы ибзоураны ақалақь Аҟәа иаартын аргыларатә маҭәахәқәа рыҭира хырхарҭаны измаз ахәаахәҭратә центр «Зетастрой». Еиҿикааит арацәа ақалақь Очамчыра амшын баӷәаза арацәа терминал ала Урыстәылантәи аҳәаанырцәҟа аиагара хықәкыс измоу акомпаниа «Брикапс». Тҟәарчал араион аҟны ахаҳәҵыхра аус адуларазы афабрика. Иахьа ашьапылампыл клуб «Шахтиор» спонсор хадас дамоуп. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахәбатәи ааԥхьара депутатс дыҟан. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара депутатс дыҟоуп. Аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дамоуп. Дҭаацәароуп, ҩыџьа аԥҳацәа имоуп. Таифун Наим-иԥа, уажәы шәымоуп алшара, шәзаԥҵоу аамҭа шәыҽҭагӡаны, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, аԥхьажәа шәҳәарц, Жәлар Реизарахь шәызнеиуа атәы рзеиҭашәҳәарц. Еилыскааит, хәлабзиа, Фатима, хәлабзиа, сҩызцәа. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, ҳаҭыр зқәу Тҟәарчалаа. Сҭоурыхтәы сыԥсадгьыл ахь санааи, ицон аибашьра. Саргьы салахәын. Исылшола сыԥсадгьыл исыхьчеит. Иаҳкит аиааира. Иаҳауит ахықәиҭра, саҭамзааит. Уи аамышьҭахь ақалақь Аҟәа, ақалақь Тҟәарчал, ақалақь Очамчыра аԥхьа иргыланы, еиуеиԥшым ҳақалақьқәа рҿы еиуеиԥшым аусурҭа ҭыԥқәа иаасыртит. Аԥхьа игылаҩыс сгылан. 500-ҩык иеиҳаны аусурҭа ҭыԥқәа иалсыршеит. Тҟәарчалаа исырҭаз агәрагара иабзоураны ҩынтә Аԥсны ажәлар реизарахь депутат салхуп. Апарламент аҩныҵҟатәи сусурҭақәа аҵыхәтәантәи хәышықәса салахәын Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет, уа иаҳауаз апроектқәа, Аԥсны ажәлар рымаҵура азын ишахәҭоу ала иныхра рзы, ишахәҭоу ала амҩа иқәра рзы аус изуит. Исоуз, исымаз аԥышәара абри аус аҿы ацхыраара санаҭеит ҳәа сгәы иабоит. Уи аамышьҭахьгьы салахәыз аилак Аԥсны апарламент аекономикатә реформқәа ганахь иҳамаз аилак аҿы еиуеиԥшым азакәанқәа аҭыжьрақәа рҿы схаҭа аус зуан. Иахьанӡа акы-ҩба азакәан аӡбахә исҳәозар, исылшоит атуризм ганахь иҭаҳажьыз закон. Уи амышьҭахь аргыларатәы акодексқәа изку закон. Даараӡа иахьагьы актуалны иҳамоу афымца амчақәа рганахь иаҟоу закон. Арҭ аусқәа рҿы исылшола аус изуеит. Сара сыуаажәлар ринтересқәа рыхьчара принципс ишьҭысхит. Иахьагьы сеибыҭоуп абри принципла, аус изур исҭахуп абри принципла. Хымԥада, шәыдгылара сақәгәыӷны, Аԥсны ажәлар реизарахь даҽазныкгьы кандидатс схы рыласырхәит. Исҳәар исҭаху макьана абри ароуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп даараӡа. Уажәшьҭа, Дамир Леуан-иԥа, шәнысымҩа ҳазааҭгылап. Ӷәарзалиа Дамир Иуана-иԥа диит Тҟәарчал ақалақь ԥхынгәымза 23, 1988 шықәсазы. Далгеит Иури Воронов ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ. Далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет афизика занааҭ ала. Арратә маҵзура дахысит, аус иуан Аҟәафон GSM Амшын Еиқәа фымцамч анаплакқәа рҿы. 2016 шықәсазы Тҟәарчал араионтә еизара адепутатс далхын, хәышықәса Тҟәарчал араионтә еизара ахантәаҩыс дыҟан, ҭаацәараӡам. Уажәшьҭа шәара ишәымоуп алшара, ажәлар реизара адепутатрахь шәхы зықәшәыргылаз алхыҩцәа иҭшәырдырырц. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу Тҟәарчалаа, бзиара шәымаз аефир алахәылацәа зегьы. Иахьатәи аефир иазкуп алхрақәа, аха иацтәи аныҳәа ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа ирыдысныҳәалар сҭахуп. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Уажәтәи алхрақәа имҩаԥысуеит иуадаҩу аамҭа аныҟоу, аха аҳәынҭқарра азакәан ишаҳәо ала, алхрақәа мҩаԥгатәуп. Далаҳхыроуп апарламент ахь Тҟәарчалтәи 33-тәи аокруг ахаҭарнак, хәышықәса шәымаҵ зуо. Аԥсны аекономикеи асоциалтә ҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, аха уи ҳақәшаҳаҭуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Тҟәарчал иалкаан убри ауадаҩрақәа иаҳа иуныԥшуеит. Шакәзаалакгьы, ҳгәы камыжькәа ҳамчи ҳдырреи аидгылареи ааҳарԥшыр, иаҳзымыӡбо апроблема ҳамаӡам. Тҟәарчал иамоу апотенциал маҷӡам, ибеиоу аԥсабара имаҷымкәа алшарақәа аанартуеит. Уи апотенциал аартраҟны адгылара бзиа аҭазар, Тҟәарчал изырҳауа амҩахь иқәгылоит. Уи амҩа анагӡараҟны аҳәынҭқарратә мчқәеи апарламент ахаҭарнакцәеи егьырҭ аҳәынҭқарра ҟәшақәеи аӡәкны иазнеироуп. Аиҭакрақәа Аԥсны жәлар иазыԥшу ҟаларц, раԥхьатәи ишьаҿала иҳариашароуп апарламенти Аԥсны Ахадареи аусӡбарҭеи рымчқәа. Ирџьбараны ҳахылаԥшыроуп абиуџьет аизырҳареи аныхреи. Иацҵатәуп апарламент иамоу ахылаԥш азин. Иара убас иӡбатәу азҵаарақәа маҷӡам, иахьатәи аефир аамҭа иналагӡаны агәаанагарақәа зҵаарацыԥхьаӡа азаамырԥшыргьы, зегьы ишәымоуп алшара шәсыдҵааларц, шәызҵаарақәа шәыман. Сара Тҟәарчал сиит, сааӡеит, шәымаҵ сухьеит, издыруеит шәыгәҭыхақәа, азакәан ишаҳәо ала, аҭакԥхықәра убри зегь сыдышәҵар, сазыхиоуп шәымаҵ ура. Ҭабуп. Ҭабуп даараӡа. Уажәшьҭа ҳазыӡырҩып Аслан Борис-иԥа инысымҩа. Кмузов Аслан Борис-иԥа диит 1991 шықәса нанҳәамза 19 рзы ақалақь Тҟәарчал, 1998, 2002 шықәсқәа рзы Воронов ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара иҵон. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны дрылахәын еиуеиԥшым аҿар реиҿкаарақәа. Аҵара иҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҟны ашьауӷатә зин ахырхарҭала. 2011 шықәсазы Тҟәарчалтәи араионтә ӡбарҭа аӡбаратә напхгаҩы еиҳабыс аусура далагеит. Аԥсны ашәарҭадаратә усбарҭа иҷыдоу анапынҵақәа рцентр аҿы арра маҵзура дахысит. Уантәи маҵзура ныҟәара дышьҭын Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аусеилыргаратә гәыԥ ашҟа. Уа ихҵан асержант ихьӡ. 2016 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аԥшьбатәи аҟәша азинмч змоу аусҭҵааҩ ҳәа усура дган. Уа ихҵан алеитенант ҳәа ахьӡ. 2017 шықәсазы Аԥсны азиндырра аминистрра аӡбаҩцәа ауснагӡаҩцәа рмаҵзура аҟәша еиҳабыс даҭан. Аҟәа ақалақь, уи анаҩс Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рыӡбаҩ, уснагӡаҩ еиҳабыс аус иуан. Аусураҿы иааирԥшыз ақәҿиарақәа рзы ианашьан изаамҭанытәымыз актәи акласс азиндырҩ ҳәа акласстә чын. 2020 шықәсазы ианашьан азиндырра абжьгаҩ ахԥатәи акласс ичын. Иахьазы ауаажәларратә усура инапы алакуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Аслан Борис-иԥа, алшара шәымоуп ажәахә аҟаҵара. Ну, спасибо за представленную возможность выразить полностью свои мысли, с чем иду в качестве кандидата в депутаты от нашего Тҟәарчальского 33-го округа. Я приступлю. В первую очередь, одним из основополагающим принципом при принятии решения для выдвижения меня в качестве кандидата на пост депутата парламента Республики Абхазии седьмого созыва — это быть полезным нашему обществу. Это главный постулат моей жизни. Занимая такую ответственную должность, как народного избранника, необходимо руководствоваться принципами ответственности, добросовестности и, разумеется, непредвзятости. Придя в парламент, необходимо направлять все свои силы и знания на созидательный процесс развития нашей республики, дабы обеспечить подрастающему поколению достойное будущее со стороны государства, так как мы обязаны вырастить молодое поколение в высшей степени справедливости и идеологически единым. Причиной моего решения баллотироваться являются в первую очередь ключевые ценности, которые близки каждому из нас. Это искренняя любовь к родной земле, уважение к подвигу наших героев, забота о будущем. Сразу хочу отметить, с чем иду в законодательный орган власти. Я против продажи недвижимости иностранцам, за равенство, за отстаивание прав и интересов социально незащищенных слоев нашего общества. Вопрос добычи нефти — это неизведанная для меня история с большими вытекающими вопросами, в ответах на которые, кроме заблуждений и урона для страны впоследствии, я не наблюдаю. За независимое и развивающееся государство. Я не приверженец технократической теории правления государства. Властвовать не могут и не должны одни бизнесмены-менеджеры и те, кто смотрит на Абхазию как на разменную монету. Власть имущие — это только наш народ. За развитие стратегии социально-экономического развития Абхазии, за принятие закона о государственном частном партнерстве, где в приоритете интересы государства, тем более когда мы говорим об инвестициях. И в завершение, дорогие мои друзья, дорогие сограждане, наше государство создано на крови наших старших. Да, у нас у всех разная национальность, разное вероисповедание, разные взгляды на жизнь и мечты. Но Родина у нас у всех одна, другой нет. Мы часть чего-то большего. Мы — это абхазский народ. Мы просто обязаны быть едины в память о нашем прошлом и во имя нашего будущего. Спасибо. Еилкаауп. Уажәшьҭа Беслан Енвер-иԥа, шәнысымҩа ҳазыӡырҩып. Емырхәба Беслан Енвер-иԥа диит ақалақь Тҟәарчал 1988 шықәса хәажәкырамза 7 рзы. 1995 шықәсазы ахәбатәи абжьаратә школ дҭалеит. Быжь-класск рнаҩсан диасит Гагратәи аҵараиурҭа Башаран коллеџь, дагьалгеит 2007 шықәсазы. Уи аамышьҭахь дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. 2015 шықәса рзы далалеит аполитикатә партиа Амцахара, иара убас далхын Тҟәарчалтәи арегионалтә ҟәша аҿар рхеидкыла хантәаҩыс. Тҟәарчалтәи аҿар рфорум аҟәша хантәаҩыс далхуп. 2016 шықәса рзы далхын араионтә еизарахь депутатс, дахысит арратә маҵзура. 2020 шықәсазы аусура далагеит Гал араион ахада ихаҭыԥуаҩыс, дҭаацәароуп. Уажәшьҭа алшара шәымоуп, шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аԥсуа телехәаԥшцәа, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу Тҟәарчалаа дуқәа, аџьаду збахьоу. Сара раԥхьа сажәа алагаламҭа азыҳәан исҳәар сҭахуп иацтәи амш ԥшӡа иҳамаз, аҳәса рымш, жәларбжьара иазгәарҭо, ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара, агәабзиара, ишәыгымзааит ааԥынтәи аԥшӡара, ахаара. Нас, сара сықәгылара хықәкы хадас иамоу, раԥхьаӡа сықәгылан 2014 шықәса рзы, убысҟан Таифун Наим-иԥа сареи ҳаицықәгылан. Усҟан хәыҷык сықәрагьы маҷзар ҟаларын, аха иҟан 2017 шықәса раан алхрақәа. Убарҭ алхрақәа раан сара схала смырхәӡеит, избанзар, сԥышәа маҷуп ҳәа убас сазысыԥхьаӡеит, хәыҷык, нас, сҽеизганы, сымч-сылша зегьы еизганы, сыуаажәлар срыцхраарц азыҳәаны, сықалақь Тҟәарчал сацхраарц азыҳәаны. Иахьа сара сгәаанагара ахьынӡаҟоу ала сазыхиоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Иахьеи уахеи сара усгьы Тҟәарчал сынхоит, ҳаҭыр зқәу суаажәлар. Иахьынӡасылшо шәааигәара сыҟоуп. Иара уи аамышьҭахьгьы иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа ибзианы издыруеит. Иара ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа уҳәозар, иара ақалақь анхамҩа аҭагылазаашьа уҳәозар, убысгьы, нас, уадаҩра хадас иҳамоу ҳауаажәлар ҳақалақь иалҵны ацара иаҿуп, убырҭ аанаҳкылартә еиԥш, иҳаӡбартә еиԥш аусурҭа ҭыԥқәа, урҭ аусурҭа ҭыԥқәагьы ауаа ыҟамзар даараӡа ицәгьоуп амҩаԥгара, ахықәкы хадас иҳамоу даараӡа ирацәоуп, апроектқәа ҳамоуп, убырҭ зегьы-зегь наҳагӡар ҳҭахуп ҳақалақь аҿы иахьа иҟоу аҭагылазаашьа еиӷьны, ԥхьаҟа иаҳгарц, ҳамч-ҳалша зегьы-зегь ахҭнаҳҵартә еиԥш. Убри аҟынтә аҳәарагь сымоуп, ҳаҭыр зқәу Тҟәарчалаа. Зегьы-зегьы аӡәыкны амаҵ азаҳурц ҳақалақь ԥшӡа, ҳақалақь хаа, ҭоурых ду змоу, иара абри иҳамоу, ҳақалақь мацара акәым, ҳАԥсны аџьабаа адаҳбалароуп иаҳзынрыжьыз ҳаиҳабацәа, ҳабацәа шьала икәабоу ҳадгьыл. Абри ушьҭа ҳара абиԥара нас игылоит, ушьҭа усгьы адаҳулар ҳҭахуп, иахьынӡаҳалшо. Ҳалшарақәагь маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ҳара насгьы абыржәы инақәыршәаны исҳәарц исҭаху, еиуеиԥшым геополитикатә ҭагылазаашьа аганахь уалацәажәозар, иҟоу Украинеи Урыстәылеи рыбжьара нас имҩасуа аибашьра усқәа, сара убри ҳарҭ ҳазегьы-зегьы иахьа ҳара ҳаимадара Урыстәылеи ҳареи шоу зегьы-зегьы бзианы иаадыруеит, убри аҟынтә сара аҳәара ҟасҵоит адгылара рзааҳарԥшыртә еиԥш Урыстәылатәи Афедерациа. Иҭабуп. Еилкаауп, Беслан Енвер-иԥа, шәхықәкы. Уажәы маҷк ҳааҭгылоит, анаҩс ҩаԥхьа аефир астудиахь ҳхынҳәуеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, аефир цонаҵы шәара ишшәымоу алшара шәекранқәа рҿы ижәбо аԥошьҭахьы азҵаарақәа аашәышьҭырцаз. Анаҩс ҳара уи азҵаара ақәыргылара ҳҽазаҳшәоит. Уажәшьҭа ҳаиасып акәалаԥ иҭоу, абра саԥхьа игылоу акәалаԥ иҭоу азҵаарақәа хԥа ҭгатәуп. Агәаӷьра змоу, агәаҳәара змоу аӡәы шәааины иҭыжәга. Ҩба. Иаразнак рыхԥагьы сышәзаԥхьоит, анаҩс шәара ишшәзыманшәалоу еиԥш аҭак ҟашәҵозар акәхап. Ауаажәлар иҩызымшо ижәбои мҩақәас? Аконституциатә реформақәа рымҩаԥгара хымԥадатәны ижәбома? Адгаларақәа шәымоума уи аганахьала? Ахԥатәи азҵаара. Аенергетикатә шәарҭадара аԥҵаразы ауадаҩрақәа раҳасабраҿы мҩақәас ижәбои? Шәара шәыла ҳалагап, Таифун Наим-иԥа, азҵаарақәа хԥа рҟынтәи иарбану шәыззааҭгыларц ишәҭаху? Иҭабуп. Салагар исҭахуп сара, иалшозар, афымца амчқәа ганахь иаау аҭҵаара. Избанзар, иахьатәи аҭагылазаашьааны даараӡа иладу амчқәа аҭагылоуп. Афымца амч иаҟамкәа аус изаҳуӡом, иара иаҟамкәа азынхаӡом, ахьҭа ҳагоит, амла ҳагоит, иара ус иауп. Азакәан идаҳкылт апарламент аҩныҵаҟа, иара афымца амчқәа аганахь иаҟаларны иҟоу аинвестициақәа аганахь, уи ҩышықәса, хышықәса ара иҟалеит ҳәа исгәалашәоит. Уи азакәан идаҳкылт, аха апроблема аӡбашьа макьана иаҳмоуӡеит. Абри аус иадгыло Ачерноморьеэнергиа ахьӡу организацион, сара исхәыцуала, уахынлагьы ҽынлагьы рааигәарагьы џьара сынхоит сара, аусура иаҿуп. Уаанӡагьы аусура иаҿын, иахьагьы аус, уахагьы аусура иаҿуп. Аха рымч иазымхо аусқәак иҽырнагоит. Уи актәи проблемас иҳамоу абиуџьет амамзаарақәа иаҟазаргьы аусура аганахь, ишахьҭоу ала аԥхьаӡара ҳалшаӡом, ишахьҭоу ала иныхо афымца амчра ахә ақәшәара иҳалшаӡом. Уи азын ҳара аҵыхәтәантәи ашықәса идаҳкылт иҳамоу аинжәгьар биуџьетында 100 миллион рублеи, дара рыла Черноморьеэнергиа еиҳабырала ҳарацәажәан, иаархәарц иаҳҭахын, аԥсышәала иаҭоугозар, аԥхьаӡара алшо аппаратқәа. 100 миллион рубле имаҷуп ҳәа иаҳбоит, аха 100 миллион рублела ҳара ҳаԥхьаӡарала иаахәаны иаҳаргыландаз ишахәҭоу аҭыԥқәа рзы иаҳауан шықәсык аҩныҵаҟала 300 миллион рублеи. Иахьатәи аамҭазы сара иахьынӡаздыруа ақәыргылара иаҿуп Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа, еиҳарак ақалақь аҿы иаҳа амч гәыӷәӷәара ахьыҟоу. Уи аусура хацыркуп иахьынӡаздыруа. Уи аусура аиеи иаҿуп, избанзар даҽазныкгьы 100 миллион рубле абри аганахь иаҳашьҭит, иаҳургьы иаҳҭахымыз, избанзар даҽа хырҭак, даҽа амҩа ақәҵарҭак саргьы, са сҩызцәагьы иаҳмбаӡеит. Ҳара абри аганахь иацысҵаргьы исҭахуп, афымцамчқәа аҳәынҭқарра хәқәыҭра измоу аҳәынҭқарқәа рзы аҳәынҭқар инапы аҵаҟа иаҟазароуп. Ҳара иаҳҭахым, иҳалшаӡом, агьиҵом ҳәа, абри аус амҩа ақәҵашьагьы ҳақәшәаӡом ҳәа, даҽа афинанс ганахь аҭыгара рыла ари аус амҩа ақәҵара изеиӷьӡом. Уи азын иҳалшо хәыҷыла иҳачҳаны ҳажәларгьы ирычҳап, абри шәаргьы ишәҳәо еиԥш аусқәа иалагатәуп, уаҳа аԥсыхәа амаӡам, ҳалаганы ҳара иаҳҵароуп ишахәҭоула иаҳауртә афымцамчы. Шәара, нас, иахьынӡаҳдыруа, нас, Жәлар Реизара адепутатс шәаҟан, убри азҵаара шьҭышәххьазма, шәалацәажәахьазма, акомитетқәа реилатәараҿоума, иара Жәлар Реизара асессиақәа рымҩаԥгарааноума, нас, иҟаҵатәу иарбан мҩақәоу иазаҳаԥшаар акәу абри афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылара, аԥхьаҟа аԥеиԥш лашак аиоурц азыҳәан, азакәан қьаадаҿ иаанымхарц азыҳәан иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу? Ну, сара абыржәы ишәасҳәеит, ҳара азакәан идаҳкылт, уи аамышьҭахьгьы аԥхьаӡара аганахь ари аус џьаранда иалагатәуп ҳәа ҳаԥхьаӡан, абри идаҳкылт. Нас џьаранда уалагароуп, алҵшәа уанаҭо, уанамҭо иубоит. Нас алҵшәа уанаҭошәа иубар, иацуҵар иҟалоит, аԥара уԥшаар иҟалоит, аҳәынҭқарра абри 100 миллион ҳазҿу миллиард рубленӡа аԥара иԥшааны, абри аус амҩа ақәҵара илшар иҟалоит. Аха агьысгьы сара издыруеит, еилкаап нас, ҵыԥхтәы ашықәсақәа рзы ҳаԥхьаӡон, хәыҷӡак амҩа ақәҵара азын 5 миллиард ишаҭахугьы издыруеит. Иаҳа ибзианы ашьапы иқәургылар иуҭахызаргьы, 20 миллиард иаҭахугьы издыруеит. Нас уи ҳәынҭқар иуалуп, ҳәынҭқар иԥшаароуп, аагарҭа ҭыԥқәагьы иԥшаароуп, аха ҳара иаҟаҳҵалакгьы, уи ари аԥара иԥшааны иаҟауҵо аусқәа роуп, аԥара ҳаԥшааны, аҳәынҭқар инапы аҵаҟа аӡәы иаанхароуп абри афымцамч аус, абас исхәыцуеит. Иҭабуп, еилкаауп, уажәшьҭа аҩбатәи азҵаарахь ҳаиасып, ауаажәлар еиҩызымшо ижәбои мҩақәас? Абри изеилсымгааит сара. Чтобы не было раскола в обществе, какие пути вы видите? Нас ауаажәлар Еилыскааит ушьҭа. Аҭырқәшәа уи аҟара сыздырӡом, уи азыҳәан аҭак сзааӡаӡом. Сашьҭаӡам. Общество, да? Аиеи, анҭ, нас хазы-хазы рҽеиҩырымшарц азыҳәан аӡәыкны раҟаҵара иаҵатәоуп. Ушьҭа еилыскааит, ушьҭа еилыскааит. Уи азын сара сеиԥш ихаҭа бызшәа ицқьаны изумҳәо уалагар, тәым адгьылқәа рҿы иаҟоу уашьцәа ара еизумгар, хәыҷык ицқьахоит аусқәа аӡбарақәа зегьы. Сара аԥхьаӡа уи исхәыцуеит. Ҳара аԥсуа хәыҷык ҳашьцылоуп, иаҳҭаху, иаҳҭахым, ачка инаҟоу аидгылара, абри ҳара ҳашьцылоуп. Уи ианарбеит аҵыхәтәантәи аибашьра. Ҳаидгылоит, ҳаибашьуеит. Аԥсны акәым, еизеит адунеи иалаԥсоу аԥсуаагьы, адыгь ҳашьцәагьы. Аха аҭынчра аԥсҭазаарахь ҳанеисуа, хәыҷык ҳазыцқьахоит ҳаидгылара, ҳаицныҟәара аусқәа. Уи ҳазын усгьы ҳхарактерла, ҳаменталитетлагьы хәыҷык ицқьазаргьы, сара исхәыцуала, тәым ҳәынҭқарқәагьы рнапы иалоуп ҳәа сгәы иабоит. Ҳара 2008 шықәсанӡа, исгәалашәоит, шамахамзар, аџьыпқәа ҳақәҭәаӡамызт, амашьына ибзиақәа ҳақәҭәаӡамызт. Иҳамоу иаҳфон, иҳамоу иаҳшәон, ус ҳанхон Аԥсны 2008 шықәсанӡа. 2008 шықәсааны ашанс дук ҳауит, ҳаҩыза ду Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ацхаӡара инаҟаҵа амышьҭахь, аара иалагеит ҳара иаҳамбаз аԥарақәа дуқәа. Урҭ хәыҷык ҳаԥхасҭанатәеит ҳәа са сгәы иабоит. Ари аԥарала иаҟаҵатәыз аусқәа иҟаҳҵон, аха ишахәҭоулагьы зны-зынла џьара-џьара ҳазымнагаӡеит ҳанысауп. Хәыҷӡак уи ҳаԥхасҭанатәеит ҳанысауп сара. Агьысгьы ҳара иаҳхәыцроуп, абыржәы иацы, жәацы иҟалаз ҳаҟәыҵны, ус иаҳҳәап, иахьатәи аҭагылазаашьа ҳааигәара ицо аусқәа. Иаҳбоит, ҳаҩыза ду даараӡа аҭагылазаашьа ицқьоу аусқәа дақәшәеит, ҳаргьы ҳаидгылоуп, уа ҳаҟоуп, аха ҳаидымгылар, ҳара ҳаҩныҵаҟа ҳаицнумгар, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рҿы даараӡа иакәым аусқәа ҳақәшәаргьы ҟалоит. Сара исхәыцуала, сара исымоу адгьыл, сара исымоу аҩны хәыҷы смалуп ҳәа сара исыԥхьаӡаргьы ҟалоит, сиашахоит, избанзар сыстәуп, аха амал ду Аԥснуп ҳазегьы изын. Абри иӡыр, сыҩны хәыҷыкгьы, сыдгьыл хәыҷыкгьы исрыҵуеит. Абас иаҳхәыцыр, абас абри даараӡа имарианы иҟоу ахәыцрала амҩа ҳақәлар, иҳалшо аусқәак ҟалоит, ҳаидгылоит ҳәа сгәы иабоит сара. Еилкаауп, еилкаауп, иҭабуп. Уажәшьҭа ҿыц саԥхьом азҵаарақәа, Дамир, мамзаргьы. Исгәалашәоит, аха урысшәалагьы жәақәак сҳәар сҭахуп. Шәара ишышәзыманшәало. Что касается раскола общества, ну, этот вопрос, мне кажется, нужно разделить на несколько составных частей. Что мы имеем в виду вообще под расколом общества? Это по политическому признаку или по социальному признаку? Каждый вопрос имеет, конечно, свои решения и свои проблемы. Я считаю, что по политическому признаку никакого раскола в обществе у нас нет. Несмотря ни на то, что мы все состоим, может быть, в разных партиях, имеем свое мнение, и сама система государственного нашего устройства, она это предполагает, что были разные мнения. У нас невозможно, ну, нет такого, что была одна партия, одно мнение, и у нас такого нет. Мы развиваемся по другому пути. Другой вопрос, как мы отстаиваем свое мнение, где мы его отстаиваем, на митингах или в кабинетах, это уже другой вопрос. Я считаю, что просто нужно нам потихоньку повышать политическую культуру и переходить уже на все вопросы обсуждать в кабинетах. Но если, что касается там, по социальному признаку, это, конечно, предполагает и развитие экономики, чтобы не было социального большого разрыва. Я думаю, пока у нас не совсем так ярко это все выражено, однако это имеет место быть. Что касается вот законодательных инициатив, которые, кстати, возможно, у нас в законодательстве не хватает всех рычагов управления и влияния на ситуацию, и тогда не хватает, может быть, у парламента или у другой ветви власти решать эти все вопросы в кабинете. В этом тоже нужно посмотреть и, может быть, поменять какие-то аспекты в нашем законодательстве, чтобы у нас все эти споры не выходили за рамки кабинета. Вот. Что касается Аенергетика. Да, энергетики. Да, мы знаем, у нас сейчас кризис, но этот кризис начался не сегодня, он продолжается много лет. Конечно, в решении этих проблем нам нужно смотреть не на год, не на пять, а на десятилетия вперед. Я считаю, что нам нужно, необходимо развивать малые ГЭСы. Тут как возникает, конечно, резонный вопрос о том, а где брать деньги, чтобы строить эти малые ГЭСы. Тут как раз-таки государственно-частное партнерство и привлечение инвестиций именно в малые ГЭСы. Государство в этом, при привлечении инвестиций, конечно, может учесть процент, который будет реализовываться по социальным тарифам. А другой процент, который удовлетворит, допустим, и инвестора, он будет идти на коммерческие нужды. В качестве инвестора тут может выступить и государство в том числе, и внутренние, может быть, какие-то инвесторы. Вот. Но все разговоры про то, что нам нужно всю нашу энергетику отдать в руки частного инвестора, это неправильно. Я считаю, что это не нужно делать. У нас нет нерешаемых вопросов. И вот в этих стратегических вопросах у нас не должно быть разногласий. Мы должны все вместе, по мере возможности, их решать и стараться исправить эту ситуацию. Если говорить о тех нагрузках, которые сейчас все говорят, конечно, эти нагрузки, они сейчас просто выявили эту большую проблему. Но рано или поздно экономика потихоньку развивается, может быть, не такими темпами, которые мы хотим, но она развивается. Будут строиться и заводы, может быть, и фабрики, если у нас на то будет электричество и соответствующая инфраструктура. И тут нам нужно подумать, конечно, как обезопасить себя в энергетическом плане. И говоря об энергетике, это не только можно говорить об электричестве, но и о других там энергозапасах, тех, которые привозим, допустим, топливо и так далее. Это тоже должна быть стратегически выверенная политика на десятилетия вперед. И в этом направлении все страны часто применяют какие-то инструменты для того, чтобы не было резких скачков цен, учитывая ту социальную политику, которую должно проводить государство, в этом направлении нужно работать. Не просто констатировать факт того, что вот мы в таком положении, а нужно все вместе, конечно, решать этот вопрос. Третий вопрос. Аконституциатә реформақәа рымҩаԥгара хымԥадатәны ижәбома, адгаларақәа ҳәа акыр шәымоума уи аганахьала? Ну, в плане реформ Конституции, конечно, время у нас не стоит на месте. Мы должны работать и в этом направлении, и приводить свою Конституцию в соответствии со временем. Сегодняшняя наша политическая система, она переживает много кризисов периодически. Я считаю, что нам нужно потихоньку переходить на смешанную систему и в выборах, чтобы была возможность развиваться и партиям, и внутрипартийные процессы, чтобы более ярко были выражены. Тогда у нас будут более квалифицированные, возможно, кадры, которые будут работать в партии, и тогда у нас будет возможность предлагать большие, ну, программы, которые все будут партийно исполнять и обещать. Сегодня по той системе выборов, в которой мы идем, это каждый в своем округе, возможно, будет сложно воплощать все это в жизнь, если не будет согласия, да, в парламенте, то вот в этом направлении нужно, конечно, переходить. Еще, что касается перераспределения полномочий, конечно, нужно парламенту дать больше полномочий контрольных. Необходимо, я думаю, чтобы премьер-министр и министры все были более подотчетны парламенту и при назначении получали подтверждение в парламенте, то есть утверждали там. И, возможно, можно подумать, как всё это сделать. Если, допустим, при назначении министра он поработает исполняющим обязанности 2-3 месяца, за время которой он сможет написать программу и представить в парламент, и уже будут утверждать не министра какого-то, а его программу, которую он будет воплощать. И в случае неисполнения, в этой программе, естественно, должны быть сроки исполнения. И в случае неисполнения, конечно, он должен быть освобождён, возможно, президентом, возможно, парламентом. Ну, здесь нужна совместная работа. Вот. Иаҳҳәап, апарламент амчра аҳҭар, иҟоу апарламент алхтәуп. Уаҩы зылшарақәа ҳамоума, изаҟалома ус еиԥш? Нас шәара шәҳәеит, шәықәгылараҿы апарламент амчра ауп изҭатәу ҳәа. Иаҳа иаҭатәуп, аиеи. Апарламент бзиа ҳауама убри аан? Я думаю, все эти вопросы, конечно, должны совместно идти. Это реформа и избирательной системы, это реформа и конституционная реформа в части увеличения полномочий парламента. Сегодня мы должны работать в этом направлении. Возможно, мы не сделаем всё в одночасье. Мы за один день вот пришли завтра и поменяли всю систему. Это неправильно. Я считаю, что в любом вопросе, в решении любого вопроса мы должны подходить прагматично и потихоньку двигаться в этом направлении. Но мы все должны видеть, и население в том числе, и все остальные, видеть работу в этом направлении. Даже вот были попытки некоторой части общества, там ещё и помогали депутаты, они хотели просто предложить изменения в Конституцию, просто предложить какой-то путь другой, но, к сожалению, всё это упирается в другие законы, которые запрещают всё это делать. Поэтому я считаю, что это неправильно, и нужно работать в этом направлении. Еилкаауп. Уажәшьҭа азҵаарақәа срыԥхьо, мамзаргьы еилышәкаау? Нормально, понимаю всё, что... Нас... Ну, знаете как, я, наверное, в принципе, то, что сейчас озвучил предыдущий оратор, в большей мере нельзя не согласиться с теми аспектами приведённых фактов, о чём он говорил, потому что всё это давно понятно и изучено, на какие более-менее необходимые темы, актуальные сегодня надо обратить внимание. То, что у нас энергетика находится в плачевном состоянии, я думаю, лишний раз об этом упоминать не стоит. Говоря о реформировании, говоря об энергетике, я бы хотел бы всё-таки больше своё мнение высказать по расколу, обосную, почему говорю именно так, потому что это общепонятные темы, которые давно уже маломальски известны любому гражданину нашей республики. Эти темы значительно муссируются в нашем обществе, и ни для кого не новость. Мы говорим о различных путях решения, связанных с энергетическим кризисом у нас в республике. Мы говорим о подъёме нашего роста экономической составляющей. Мы говорим очень много важных вещей, но своё внимание, как я уже сказал, хотелось бы остановить именно на расколе нашего общества. Вот здесь, в этой части, я немного не соглашусь с Дамиром. Возможно, да, в обществе вот мы так воспитаны, у нас наша культура просто не даёт нам возможности перешагнуть те моменты, которые бывают, зашкаливают у каждого из нас, кто представляет отдельные интересы оппозиции, власти и тому подобное, будем говорить откровенно. И слава богу, что именно так, хватает ума у нас, у молодого поколения, которые не раз видели, как обжигалось наше старшее поколение. Вот сегодня бразду правления в этом направлении непосредственно так сложилось, уже подошла, наверное, эпоха тех молодых, уже выросших ребят, которые видели всё это, все эти устои на своих глазах. Нам кардинально надо менять общие подходы. Это пускай будут политического характера, общественного. У нас одна родина, нам нужно сообща принимать важные вопросы, связанные с её дальнейшей её судьбой, связанной, тут, как мы озвучили, это и энергетика, это и реформирование различных устоев, потому что, знаете как, вот мы говорим об энергетике, мы понимаем то, что это весомая часть суверенитета нашей республики. Нельзя в таких вопросах быть разобщёнными. Ни в коем случае. Мы должны подходить принципиально, весомо, конкретно к этой ситуации. И потом я соглашусь с Дамиром, отдать полностью в частные руки энергетику Республики Абхазия, но я считаю это как минимум недопустимым. Здесь хорошим инициатором, взяв бразды правления на себя, может являться государство. То есть приоритетные пути её развития взять на себя, поддержать тем самым тех лиц, которые готовы вложить, но главное, чтобы государство выглядело как государство в этом отношении. То есть в большей мере превалирующее несла ответственность именно как государство. Поэтому в этих вопросах говорить о том, что, знаете, как, нам приходится озвучивать подобные темы, потому что мы сталкиваемся с этими темами ежедневно. Но знаете как, здесь среди нас энергетиков нет, здесь нет тех специалистов в экономической сфере деятельности. Есть Тайфун Наимович, ну, ввиду своего опыта наработанного, ему более, наверное, известно и понятно, какие пути реализации он больше готов предложить. Вот знаете как, не хочется разбрасываться и терять просто своё время. Мне хотелось бы всё-таки, знаете как, себя озадачить другим вопросом, сказать то, что о перспективах развития мы говорим республики в целом, но высокопарные вещи говорим, озвучиваем. Но я не имею морального права о них озвучивать, когда в нашем городе сегодня пенсионеры находятся в том положении, когда большую часть своей пенсии человек тратит на покупку дров, чтобы согреться сегодня ночью. Ну, а что бы вы могли бы сделать? Я поэтому уходил от основной части вопроса. Мне хотелось бы с нашими коллегами, с моими товарищами, с моими друзьями подискутировать на эту тему. Мы знаем злободневные темы нашего города. К сожалению, имеет место быть отток населения. У нас сегодня нету малого, среднего бизнеса, который мог бы занять наше население. Люди просто покидают свои дома. Надо отдать дань должного тем людям, которые сегодня, невзирая на все трудности, на все сложности, сегодня остались верны своему городу, преданы, сегодня продолжают жить в своём городе, не уехав никуда. Ну, это на самом деле заслуживает большого уважения. Понятно, что в Ткуарчале очень много проблем, а вот как их решить? Нам нужно консолидировать наше общество прежде всего. Нам нужно понимать, что нам необходимо. Вот сегодня я не раз как-то давал уже подобное интервью, мы общались на подобного рода тему, где чётко я озвучил свою позицию. Люди начали приезжать в город последние 3 года, то есть туристы, приезжающие к нам с Российской Федерации, стали посещать наш город. Надо просто поблагодарить тех людей, которые создали эти условия. Это сфера туристической деятельности. Если сегодня государство окажет содействие в развитии этого направления, у нас будет большая перспектива развития восточной части нашей республики. Я понимаю то, что в самые сложные времена, когда работали шахты, были обеспечены места, но я думаю, то, что одними шахтами обеспечивать и как рабочую силу граждан Республики Абхазия, я считаю то, что немного неверно. Надо создавать другие альтернативные пути развития. Вы говорите, что государство должно обеспечить энергетику, туризм. А есть ли возможность такая? Я ранее озвучил, естественно, самостоятельно, мы понимаем реалии сегодняшние, самостоятельно государству справиться сложно. Но вот мы говорим об инвестициях, да, привлечении инвестиций в республику в сфере энергетики той самой. Нам надо понимать, на каких условиях мы будем приглашать сюда инвестора, что мы как граждане будем платить. И не окажемся мы впоследствии в кабале. Об этих моментах тоже надо учитывать. И давайте не будем забывать то, что как бы там ни было и в каком бы мы, так скажем, союзе не находились с нашим восточным соседом в лице Грузии, ну, в данной отрасли, в сфере энергетики, это основной партнёр сегодня, с кем мы сегодня как минимум имеем договорённости на бумагах и считаемся в этих вопросах. Сегодня мы слышим периодически о ставках 60 на 40. Ну, придёт сюда инвестор извне, согласится ли он на такие условия? Дабы мы пойдём на эти условия, но мы платим 60 на 40 за год. А выгодно ли будет Абхазии платить 60 на 40 в день? Мы окажемся в большом коллапсе, с которого мы просто не выберемся. Я поэтому озвучил привлекать. Я готов к разговору. Эту тему надо обсуждать, нужно привлекать, но надо понимать, какую цену, какую роль будет играть государство и какую роль будет отведена непосредственно инвестору. Спасибо, иҭабуп даараӡа. Уажәы ишәымоу аамҭа шәхы иархәаны азҵаарақәа сышәзаԥхьо, мамзаргьы? Мап, мап, исгәалашәоит. Ҭоуп азҵаарақәа рзыҳәан, Фатима, нас ҳазааҭгылап раԥхьатәи азҵаара, аенергетика ҳалацәажәозар. Иахьа, нас, Аԥсны зегьы ишаҳбо еиԥш, зегьы-зегьы ишаҳдыруа еиԥш, уи зыҩнаҭа имнеиз аҩыза ауадаҩраӡәгьы дааӡам ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә, ари азҵаара иахьа ихаданы, иара азҵаара акәша-мыкәша даара аицәажәарақәа рацәа цоит, иҟоуп азеилибамкаарақәа, иҟоуп иахьа еилибакаауа, аха, нас, уажә сгәаанагара уазҵаауазар, ари ахырхарҭа даараӡа аус адулатәуп. Ари ахырхарҭа аус адырмуижьҭеи аибашьра, нас, аанҵәеижьҭеи иахьа афымца цәаҳәақәа ицо, 30 шықәса рыҩнуҵҟа ирмыԥсахӡац афымца цәаҳәа хадақәа ицо. Урҭ рыԥсахра азыҳәан урҭ аԥара ӷәӷәа аҭахуп. Уи аԥара иахьа аҳәынҭқарра ҩагыланы, уи аҩыза аԥара азоунашьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, избанзар аҳәынҭқарратә биуџьет иалшаӡом ас еиԥш иҟоу. Уа даараӡа аинвестор ҳасабла иуҳәозар, аҳәынҭқарра агылартә еиԥш, уи амч рымазароуп абиуџьет аганахьала, иахьа хәыҷык ихьысҳан иоуп ҳбиуџьет убри аҟынтә. Насгьы еиуеиԥшым ақалақьқәа иҳамоу адотациа ҳасабла иҟоуп, ҳара адотациақәа ҳарҟәаҵны ҳбиуџьет аҿы инхар ирацәаны, нас аԥара иазоуҳашьҭыртә еиԥш амч алшара ҳаур, усҟан аиҭашьақәыргылара аганахьала ҳалацәажәартә еиԥш ҳгәы раҳаҭны иҳамоуп аҩыза аҭагылазаашьа, аха иахьа ус иҟаӡам. Уи, нас, аинвестор ҳасабла иуҳәозар, иахьа даараӡа Аԥсны ицәгьоуп аинвестор иаагара. Уигьы уҳәароуп, избанзар уи ашәарҭадара аҭагылазаашьа. Нас, сара издыруеит, ҿырԥшыгас иаазгоит, иҟоуп аинвесторцәа даараӡа, нас, змал ҳараку, иду, еиуеиԥшым, нас, ахырхарҭа аганахьала рԥара аларҵар ауеит ҳаԥсынра. Аха, нас, абри ҿырԥшыгас изаазгоит ҳәа зысҳәаз, иааит гәыԥҩык, нас, уи нас аҵыхәан ҳаибабеит, ҳаицәажәеит, усҟаноуп нас ианеилыскааз, иааин ҳкультуратә ҭагылазаашьа иахәаԥшуан. Ҳара абри Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә аганахьала иҟоу апроцессқәа ирыхәаԥшуеит даараӡа. Избанзар ариаҟара аԥара ду Аԥсны ара иахҭниҵоит, аха нас еиуеиԥшым аполитика ҭагылазаашьақәа иуашәшәыран ианаало, азакәанԥшьрақәа хәыҷык иԥсыршьны ианыҟоу, дацәшәоит абри аҩыза аԥара алагалара Аԥсынрахьы. Убри аҟынтә ҳара хәыҷык маҷк азакәан аганахьала ҳхы ҳархароуп, аинвесторцәа рганахьала иуҳәозар, убырҭгьы аинвестор духьчароуп. Аинвестор дшырыхьчо, дшырзымыхьчо. Дшырзымыхьчо еиликаар, уи арахь дааӡом. Уи дцоит даҽа ҳәынҭқаррак, хәыҷык азакәан, нас, ишьақәгылан иахьыҟоу аҳәынҭқаррақәа рахь дцоит. Иахьа иҳамоуп, иуҳәозар, нас, Ингургес иҳамоу ахада, нас, уи аамышьҭахь ицоит агес хәыҷқәа, урҭ ԥшьба, нас, акы аус ауеит, хԥа ус руӡом, сара иахьынӡаздыруа. Иахьа геск аҟаҵара азыҳәан, сара, нас, иахьынӡеилыскааз, уи миллиардк иацны аԥара аҭахуп. Иабантәи иааҳго иахьа х-геск ҟаҳҵартә еиԥш, 3-4 миллиард аԥара? Иалшом ари ҳбиуџьет, иалшаӡом. Убри аҟынтә аинвестор, нас, уа аицәажәарақәа мҩаԥгатәуп, уи аицәажәарақәа рҿы ауаа ирыхәаша, Аԥсны иахәаша иаҳа иалаҳгароуп уи аицәажәарақәа рҿы. Убри аҟынтә уи азҵаара даараӡа, нас, иаартны инхоит, уи еиҭахгьы ирацәахозар акәхап алацәажәара, убри аҟынтә ус абыржә зҵаарак абас исышәҭеит, иаразнак абри азҵаара абас исҳәеит, абри абас иҟалароуп ҳәа ус иалӡом уи, даараӡа уи акәша-мыкәша азҵаарақәа рацәахоит. Нас иахьа афымца лашара ҳаиҷаҳартә еиԥш иҟоуп ашәага-зака маҭәахәы, убри ықәыргыланы, ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟаҳҵароуп. Усҟан иаҳа иаҳзынхоит, иаҳнарбоит, нас, ҿырԥшыгас, аҳабла ҿыц аҿы Аҟәа ақалақь аҿы, нас, иахьықәдыргылаз даара изырацәоуп. Уаҟа, нас, аусзуҩцәа, нас, ҳанеицәажәоз, иҟоуп уи ахырхарҭа аганахьала аспециалистцәа ҳанрацәажәоз, даараӡа лҵшәа бзиа анаҭоит убри. Нас, иара убригьы ааганы, нас, Аԥсны ахи аҵыхәеи иқәургылартә еиԥш ашәага-зага маҭәахәы, уигьы аԥара аҭахуп. Уигьы абантәи иааҳгоит, Тайфун Наим-иԥа иҳәан еиԥш, апарламент аҿы, нас, иазԥырҵәеит, уи иазоурышьҭит аԥара 100 миллионк. Заҟа цыраанахәеи, усҟан, нас, аҭак шәарҳәазар, заҟа цыраанахәаз, сара иахьынӡасгәалашәо, 1300 цыра роуп иаанахәаз. Иахьа нас Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо уажәы 100 миллионк 1300 еихшьала уалагар, даара аԥара ду ахьацәырҵуеит. Уагь ҳабакылнаго, уагь ҳкылнагоит абиуџьет аԥарахь. Ишԥаҟаҳҵари иахьа аҭагылазаашьа? Нас сгәаанагара азакәанԥшьрақәа хәыҷык иҳарӷәӷәароуп, аинвестор иаауагь иҟоу аҭагылазаашьа, акультуратә ҭагылазаашьа абригь хәыҷык данахәаԥшлак игәгьы мшәо, дааины иусқәа дрылагартә еиԥш аҭагылазаашьа изыҟаҳҵароуп. Уи нас аҩбатәи азҵаара, ауаа реиҩшара аанкылара. Ари, аиаша азыҳәан, азҵаара даара ихадоуп Аԥсынра азыҳәан. Иахьа ауаа аӡәык иеиԥш иҟамлар, ԥхьаҟа цашьа рымаӡам. Иахьа ҳаидтәаланы ҳмеицәажәар, еиуеиԥшым азҵаарақәа рзыҳәан аисра ҳалагар, аиқәԥара ҳалагар, ари ахаан ӷьацашьа ҳамаӡам, сара сгәаанагара шоуала. Ҳара аӡәык иеиԥш, нас, ҳаҭыр зқәу, нас, ателехәаԥшцәа ирдыруеит, аибашьра аныҟала зегьы аӡәык иеиԥш ҳаӷеиҿагылеит. Ҳара ҳхы анбеидаҳкылар акәу? Даҽазнык аибашьра ҳауроума ҳхы еидаҳкыларц азыҳәан? Сара сгәаанагара, мап. Иахьа аамҭа бзиа ҳанҭагылоу иҳамоуп еиуеиԥшым, нас, ахырхарҭа ҭыԥқәа, анаплакқәа ҳазлагаша, убырҭ зегьы-зегьы хәыҷык ҳарзааҭгыланы, хәыҷык ҳАԥсынра ҳазхәыцны, ҳара ҳхы ҳазхәыцны, уаҵәтәи амш ҳазхәыцроуп, нас ирзынҳажьуеи уаҵәтәи абиԥара игылоу ахәыҷқәа? Ирзынҳажьуеи иахьа иҟоу аҭагылазаашьа? Иахьа иҟоу аҭагылазаашьа сара усазҵаауазар, нас, зынӡагьы исгәаԥхаӡом. Избанзар, аиҿагыларақәа иҳамоу хәыҷык ҳхьаҵроуп уи аҭыԥ аҟынтәи. Сара сзыҳәан, нас, ахада ихаҭыԥуаҩыс аус анызуаз, иахьагьы изуеит, нас, абарҭ алхрақәа срылахәуп, мамзар сара сзыҳәан дыҟаӡамызт, арихь аӡәы дитәуп, егьи даҽаӡәы дитәуп, аха сара сзыҳәан иҟаз акы акәын, ҳанеидтәалоз, нас, уаҩ ихәыцра еилкаара, абри са схәыцра еиликаартә еиԥш, иара ихәыцра еилыскаартә еиԥш, убарҭ рыҩзцәа аицәажәарақәа мҩаԥгатәуп, аха ҳара ҳҿы даараӡа ицәгьахо иалагеит аицәажәара усқәагьы. Убри, нас, аиҳабацәа хәыҷык ахгьы ҳақәырҵароуп, иҟоуп аинтеллигенциоуп, аинтеллигенциа рхы еидыркылароуп, абыргцәоуп, иахьа абыргцәа ақәгыланы аӡәы идгылан, сара сгәаанагара, саҭамыз идуӡӡан, аха сгәаанагара ус иоуп, аӡәы идгылан имцәажәароуп. Абырг, нас, ажәытәнатә аахыс сара, нас, сабду иџьабаа даара исыдуп, ааӡара аганахьала. Аи абырг, иҳәеит, данцәажәо, аҵыс ашьапы ԥҵәазар, иажәала ирӷьоит рҳәоит. Абри аҩыза аусқәа рҿы зехьынџьара хәыҷык ҳаизыӡырҩроуп сара сгәаанагара шыҟала. Нас аенергетика аганахьала ишәасҳәеит иҟоу аконституциатә реформқәа, хымԥада, аконституциа реформа хәыҷык аиҭакрақәагьы аҭахызар ауеит, абри 1994 шықәса рзыҳәан акәын нас ианаԥҵаз, аибашьра аамышьҭахь, Ҳаԥсны ашьақәыргылара усҟан аԥхьагылаҩцәа, нас уи Ҳаԥсны ыҟанаҵ урҭ аԥхьагылаҩцәа сыԥхьаӡоуп, избанзар дара рџьабаа рацәоуп, убысҟан иаԥырҵаз ауп, иахьа хәыҷык аамҭагьы аҽаԥсаххьеит, аамҭагьы ԥыҭк цахьеит, убри аҟынтә ушьҭа уи, нас, апарламент ҿыц иоу аколлегиальны орган ҳәа иԥхьаӡоу, уаҟа, нас, иазԥырҵозар акәхап, уи, нас, зегьы-зегь ҭҵааны, ишәаны, изаны, нас абри аҟынтәигьы аиҿагылара ҟамлартә еиԥш, азеилыбакаара зегьы-зегь аҭаны, убыс имҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭоуп хәыҷык аамҭа. Мап, шәыҽҭашәыгӡеит, еилкаауп шәгәаанагара. Уажәы маҷк ҳааҭгылоит, анаҩс иацаҳҵоит аефир. Уажәы азҵаарақәа реимдара иаамҭоуп. Досу алшара шәымоуп оппонентк далхны, хықәкыла иара азҵаара изырханы ақәыргыларазы. Шәазыхиоума, ишәымоума азҵаарақәа? Ну, я бы хотел бы задать вопрос, но прежде чем задать вопрос, мне бы хотелось такое вступление сделать. Наверняка каждый из нас сталкивался с ситуацией предвыборной кампании, когда по сбору подписей для того, чтобы кандидат мог выдвинуться как кандидат в парламент, в качестве кандидата в депутаты. Вы знаете как, настолько всё у нас обострено в этом направлении. Вот общаясь с нашими людьми, общаясь с нашими согражданами, мои друзья, единомышленники, которые поддержали меня, собирая подписи, увидели с апатией, вообще столкнулись полностью с апатией нашего местного населения. Ну, в большей мере, это, наверное, не наши сограждане виноваты в том, что у них такие более-менее пассивные настроения. Наверное, общая вся ситуация в целом, что происходит, оно подвергло так, что люди просто перестали верить. В чём заключается мой вопрос, да. Вы понимаете, как, я вообще хотел бы Тайфуну Наимовичу, вот человеку, который здесь, во-первых, с большим уважением отношусь к нему. Спасибо. В самый сложный период человек, который привёл бизнес в наш родной город Ткуарчал, начал развивать этот бизнес, дал возможность людям зарабатывать какие-то денежные средства. Как человеку я ему сильно благодарен. Но мы знаем такой момент, бытует в обществе мнение, когда не видят депутата, не слышат депутата и вообще задаются вопросом, для чего тот или иной гражданин попал в такой серьёзный орган, независимый орган, как парламент. Тайфун Наимович, при всём моём уважении к вам, мне хотелось бы задать вопрос вам следующего характера. Какие инициативы, вы два раза уже были депутатом от нашего города, я, может быть, пропустил эти какие-то моменты, задаю, говорю предметно просто как депутату действующему, с какими инициативами в течение двух своих сроков пребывания на посту депутата Народного собрания вы выступали в парламенте Республики Абхазия, какие законопроекты вы проталкивали. И мы знаем то, что город Ткуарчал сегодня депрессивный город, как и, в принципе, вся восточная часть, обозначенная дотационной. Выступали вы ли с вопросом о том, что формировать бюджет по дотационной зоне? Спасибо вам большое. Русшәала исаҳаит, аха аԥсышәала. Ради бога, ради бога, конечно. Главное, чтобы зритель услышал. Нас сара сцәажәарааны, уара изеилумгаазар акәхап, сара исалахәыз аилакқәа рҿы азаконқәа ахьӡқәа исҳәеит, туризм ганахь салагеит. Афымцамч абыржәы еибаҳҳәаз азакон аҿы салахәын ҳәа шәасҳәеит. Аргыларатәи акодексқәа аганахь салахәын ҳәа шәасҳәеит. Абас акы-ҩба ахьӡқәа исҳәеит, нас, схатәы инициатив ҳәа ишәҳәар ишәҭаху, сара еилыскааз ала, сара схаҭа исхәыцны иҭыжьыз азакон иаҟаӡам. Уи акәзар шәашәҭо, уи иаҟаӡам. Агьыс, амала, арҭ законқәа зегьы, 180 азаконқәа рҿы иаҟаз аԥсахрақәа аҩныҵаҟа иоуп ҿыц иҭыжьыз азаконқәагьы иауп, иара ахаҭа еилакқәа, сара сахьалоу, сара сахьалам, адепутатцәа зегьы изын ирымоуп аусура, ианцо аӡырҩра, адепутатцәа зегьы изын ирымоуп, ирхәыцуа акы иаҟазар ацҵара, аԥсахра, аҵыхәагьы аидтәаларақәа рҿы арҭ азаконқәа инеиуеит адепутатцәа рҿаԥхьа, уа иара ихәшәу ҳацзар, инапы ишьҭихуеит, мамзаргьы мап иҽикуеит. Уи азын сара сганахь исылшаз сԥышәарыла акы иаҟазар, ҿаҵак-ҿаҵакзаргьы аус изуҭ ҳәа сгәы иабоит. Иаҭа аамҭа шәымоуп, 2 минуҭк инацны. Ааи. Усҟан сара ари аамҭа Тҟәарчал ганахьгьы, нас, аҵарааны Тҟәарчал ганахьгьы ажәақәак иҳәеит, аха уаанӡа сҩыза аҷкәын далагеит, сара иалҵуазар, иацысҵап, избанзар, ҳара абыржәы ҳаԥшьҩык Тҟәарчалында иааиз ҳауп. Абри Тҟәарчал азын иаҟаз атәы, Тҟәарчал аҭагылазаашьа аԥсахра азын иаҟаз атәы, ҿыц амҩақәа иҳамоу, нас туризм ганахь иауп, ҿыц аусурҭа хәыҷқәазаргьы иаартуп, еилкаап. Сара снапы иалахәын усгьы-усгьы схаҭа 15 шықәса аус изуит Тҟәарчал арача аҵыхратә аҭыԥқәа рҿы. Еилкаап, нас иара сҩыза аҷкәын ус иҳәеит, нас ахала уи ала ақалақь зегьы анықәгара хәыҷык ицәгьахоит ҳәа, аха иахьатәи аҭагылазаашьа акымзар акы инаҟамгьы, анықәгара даараӡа ҳазыцәгьоуп ҳәа сгәы иабоит. Апроект иаҟоуп ҿыц, 2 шықәса ишьҭеи алицензиа заус Тҟәарчалтәи араҿаҵыхратә афирма абри апроект азын аусура иаҿуп, лицензиа ироуит. Сара издыруала садгылаҩуп, мызкы-ҩымз аҩныҵҟала иалгоит. Ишахәҭоу еиԥш имазеины иҟалар, имазеиуп абри аганахьгьы инвестициа иаазҵо ауаа. Усҟан иҟалоит 400-ҩык-нӡа аусурҭа ҭыԥқәа, 400-ҩык аусурҭа ҭыԥ ҳәа иухозар, иуԥхыҵуазар, абри ҳақалақь абри аганахь иамоу амамзара, сара исхәыцуала, абжьа иамнахуеит. Иара ашахтқәа аус руртә еиԥш алшара ыҟоума иахьатәи аамҭазы? Нас уи ашахтақәа усгьы-усгьы аибашьра иалагаанӡа аус иауан, аибашьра ихыркны иаангылт. Нас еиԥхьиттеит аус изуа зегьы, ҳаҭагылазаашьақәа рыла ҿыц аус адулара аӡәгьы дазаламгеит, ҳара аусура ҳалагеит ашьха даҽа ҭыԥк ааны, аха абыржәы уа иамоуп 20 миллион тоннанӡа арача, ҩышықәса ишьҭахьгьы абри аус ашьапы ақәгылара рзын аусура ицоит. Иалҵуеит ҳәа аныгьы сгәы иабоит, усҟангьы апроблема, иҳамоу апроблема абри аусурҭа ҭыԥқәа абжьанӡа иамнахуеит. Нас абжьа уиала иамнахуазар, егьи абжьагьы иамнахыртә, ҳазегьы ҳаидгыланы даҽа усқәакгьы иаҳхәыцуазар акәхап, нас усгьы-усгьы туризмла, хәыҷы-хәыҷла еихьҭра аусқәак ицоит. Хәыҷӡак амҩақәа ҳацхыраар, ашьха ҳахалар иаҳҭахуп, амҩа ҳамам, урҭ рганахь хәыҷык ацхыраарақәак иаҳаур, сара исхәыцуала, ҳақалақь еиҭа ашьапы иқәгылоит, ҳақалақь, ҳауаажәлар ацара угәым, иахьанӡа ицаз ԥыҭҩык иаҳаргьежьыргьы иаҳалшоит ҳәа сгәы иабоит сара. Еилкаауп шәгәаанагара. Уажәшьҭа уаҳа зҵаара шәымамзар, сара исымоуп алшара. Зҵаара шәымазар, саргьы исышәҭар ауеит, сазыхиоуп. Шәымаӡам, излазбо ала. Хала ҳцәажәар ҟалоит. Уажәы ҳтелехәаԥшцәа иаарышьҭыз азҵаарақәа рахь ҳаҩсып. Алхҩы Мрамза Џьыкырԥҳа дҵаауеит. Алхыҩцәа рыбжьы аахәаразы ргәаанагара рҳәарц, имоума уи аҩыза азин акандидат? Хымԥада, акандидат ҩыза азин имаӡам. Что хочется сказать, ну, по этому поводу? Это неправильно ни с моральной точки зрения, ни с законной точки зрения. Если это происходит, сами избиратели должны подумать. Сегодня, если он взял какую-то сумму за то, чтобы отдать голос, он должен понимать, что больше он этого депутата больше не увидит. И этот депутат не будет обязан этому человеку ни морально, ни с какой точки зрения. Он купил, и никаких моральных обязанностей перед избирателем не будет нести. Я считаю, что избиратели должны подходить к этому вопросу очень серьезно, смотря в будущее, потому что, выбрав депутата, им придется с этим 5 лет жить, и именно этот человек будет представлять их интересы, должен будет представлять. Но если он купил голоса, то никаких интересов населения этот депутат не будет преследовать. Я считаю, убри иашаӡам, хшыҩла ҳазнеины акандидатцәа ралхрақәа рҿы убри изы иҟазар, убри нас иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа даҽа 3 минуҭк шәзаанхеит, ҽа зҵаарак шәысҭар азин сымоума? Ааи. Азин сымазар, уажәы сшәазҵаауеит. Нас Тҟәарчал аинфраструктура ҳалацәажәозар, аихьӡарақәа ируакуп ахәышәтәырҭа аартра. Аха аџьармыкьа хада ақалақь азыҳәан зыда ԥсыхәа ыҟам обиектуп, убри аџьармыкьеи аӡҭачи ирлахьынҵои, ирлахьынҵахои? Шәгәаанагарала ишәаҳҳәо. Излаздыруа ала, уажәы аԥара азоужьуп Тҟәарчалтәи аџьармыкьа азыҳәан, убри аиҭашьақәыргылара азыҳәан 10 миллионк роума ишыздыруа. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа Иазоузыжьыда убри? Аҳәынҭқарра аганахь алоума, уи хаҭала исызшәаҳәом. Афонд ҿыц ҳаԥы, Рицатәи аӡҭачы рҟынтәи, аиеи. Аџьармыкьа ишьақәыргылатәуп, аха убри нас иара иара ахаҭа иргыланы акагьы ҳахәаӡом. Инеилароуп ақыҭауаа иаадрыхыз, убри зегьы наганы, нас убарҭ ирҭииртә аҭагылазаашьа убри иҟаҵатәуп. Уи иадҳәалоу ақыҭанхамҩа аизырҳароуп. Иахьа ақыҭанхамҩа аизырҳара ҳалацәажәозар, Тҟәарчал араионқәа маҷӡам, аха иара аԥсабара зеиԥшроу еиԥш, аҟьаҟьара дуқәа зынӡа, нас, иҳамаӡам. Абжа бнароуп, абжа шьхароуп, исҳәаз еиԥш. Са сгәы иаанагоит, анаплак хәыҷқәа аартызар, дара ақыҭауаа иҟоу атеплица хәыҷык дыргылома, нас ауҭраҭыхқәа аадрыхуама, убырҭ ирыцхраан грант ҳасаблоума, акредит хәыҷқәа рылоума, убри ала ирыцхраатәуп. Насгьы аҳәынҭқарра убри ирыцхрааны аҭира аганахьала ирыцхраароуп. Убри, нас, џьармыкьа ҟалар, убрахьгьы цхыраара ҟалар, дара, нас, ҭаацәаныла ақыҭауаа аџьабаа еицырбар, убра иаҳҭиуагьы ҳауеит, иааҳхуагьы ҳауеит аџьармыкьа. Убас сгәы иаанагоит. Аӡҭачы азҵаара? Аӡҭачы. Абассеин ҳәа изышьҭоу. Насчёт озера, которое у нас? Нет, бассейн аргылара иаҿын, аха иалымгаӡеит. Аӡҭачы. Уи, хымԥада, иргылатәуп, ибзиоуп. Аха уи азҵаара ибзиоуп иҳамазар, аӡҭачы ибзиоуп иҳамазар егьырҭ руакқәа, аха хаҭала иаҳҳәозар, раԥхьатәи игылоу апроблемақәа ауп. Ауааԥсыра иқәҵны ацара иаҿуп, аԥхын аусура иашьҭалан ҽаџьара ицоит. Раԥхьа, са сгәы иаанагоит, убрахь ҳалшарақәа ҳашьҭыроуп, убри азҵаарақәа рахь. Егьи, уигьы аҭахуп, аха уигьы, нас. Иара аӡҭачы ҟалазгьы аспортсменцәа аднаԥхьалар, аицлабрақәа рымҩаԥгара еиҿкаахар, уигьы ауаа аднамԥхьалоз, ус шәгәы иаанамгаӡо? Сгәы иаанагоит, уи аспортсменцәа неиуеит, иахьа аспорт аганахьала амчқәа рспорт хәыҷык аҿиара иаҿуп, аха, иаша шәҳәеит, иҳамаӡам иара где они будут готовиться. Если говорить конкретно, да, бассейн нам, ну, если у нас нет возможности заработка, пенсии маленькие, если ещё с учётом повышения цен на бензин и что повлечёт за собой повышение всех цен на все продукты, то, я думаю, нам будет не до плавания в этом бассейне. И нужно нам сначала обратить внимание на другие проблемы, которые первоочередные. А эту проблему, конечно, нужно решать, и если она будет, это хорошо. Еилкаауп шәгәаанагара. Мне вам зачитать на русском? Так, Мрамза Джикерба спрашивает, имеет ли право кандидат на подкуп избирателей? Это же нечестная борьба. Я с Мрамзой Джикерба абсолютно солидарен в этом вопросе. Естественно, подкуп — это лицемерие перед своими согражданами. Я это иначе никак не называю. Человек, который решился на подобный шаг купить голос, ну, я считаю, как минимум, то, что данного кандидата впоследствии, если так случится, депутата, ну, не стоит ждать. И потом говорить такие вещи, как мы плохо живём и как тот депутат, за кого мы проголосовали, за какие-то дивиденды лёгкого способа добытые, я, знаете как, не считаю уместным и верным вообще обсуждать эту тему. Потому что это сплошь и рядом, очевидно, мы все всё слышим, видим, но, слава богу, наша предвыборная кампания так протекает, мы не можем друг о друге нелицеприятных вещей каких-то озвучивать, говорить. Город наш маленький, наверняка бы мы кто-то друг о друге бы да услышал. По регламенту у вас остаётся больше чуть 3 минут. Я вам щас задам второй вопрос. Если говорить об инфраструктуре Тҟәарчала, хотелось бы отметить положительное событие — открытие больницы в городе. Но в то же время рынок находится в плачевном состоянии, также неизвестна судьба бассейна. Как вы видите восстановление этих двух объектов? Ну, естественно, я, насколько понимаю, Мы живём в небольшом городе, где так или иначе мы сталкиваемся, видели, как эти объекты реконструировались, наблюдали за всем этим. Было отрадно всё это наблюдать. Естественно, это на государственном уровне закладывается соответствующий бюджет. На тот период, вот сейчас, кстати, Дамир озвучил касаемо непосредственно плавательного оздоровительного бассейна. Это не просто бассейн, а именно оздоровительный бассейн. Вы знаете как, если спросить меня как гражданина, конечно, те денежные средства, целевые средства, которые были направлены на реконструкцию данного объекта, естественно, как обыватель, как житель своего города, я бы, наверное, в тот период направил бы на строительство больницы. Если меня спросить как гражданина своего города. Но это целевые деньги, которые идут по направлению непосредственно. Удивляет другое, то, что я, насколько осведомлён, на тот период 60-70% работ было выполнено. Как можно было законсервировать объект, как можно было законсервировать объект, который сегодня просто-напросто разворован? А в каком году законсервировали объект? Я не хочу говорить о тех вещах, которых я не знаю. Ну, плюс-минус 14-й, наверное, 15-й год. Вот, знаете как, наверное, что-то способствовало тому. Я опять-таки говорю, я не строитель, но я как обычный гражданин своего города, просто если спросить меня, где проведено такое количество объёма работ, ну, считаю, наверное, не совсем разумным. Возможно, способствовали какие-то на тот момент факторы, которые были неизбежны, и это была вынужденная мера. Но если это, так скажем, открыто на простом языке халатность своего рода, то я не понимаю этого всего. Есть у нас, да, вот эти проблемы и с рынком, который уже много лет, вот его пытаются он как-то достроить, к сожалению, эта ситуация никак не выпрямляется. Есть у нас эти вопросы, они, к сожалению, остаются открытыми. Опять-таки, это всё зависит от формирования бюджета в той или иной отрасли, как будут облагаться налогами те или иные ведомства, службы, какие-то организации, которые будут выплачивать летний туристический сезон. Всё это зависит от местного формирования бюджета. Но социальная программа, также её никто не отменял. Это зависит от тех вливаний, которые поступают к нам из Российской Федерации. А скажите, пожалуйста, а каким вы видите в будущем Тхварчальский район? Аграрный, туристический или же промышленный? Я вкупе вижу два вот фактора, о которых вы назвали. Это аграрный сектор и туристическую сферу деятельности. У нас довольно-таки успешно, я уже не хочу, чтобы выглядело как повторяюсь, но мне приятно повториться в хорошем смысле этого слова, потому что если мы смогли, то есть мы, имею в виду жители нашего города, которые не оставили свой город, которые остались преданы этому городу, они сегодня занимаются великолепным делом, они привлекают сегодня туриста, развивают эту деятельность. Таким людям необходима поддержка государства. Необходимо формировать, закладывать бюджет, чтобы эта отрасль в нашем направлении формировалась в правильном русле. Я так на это смотрю, и я считаю то, что перспективы развития в данном направлении имеют место быть. Еилкаауп шәгәаанагара. Уажәшьҭа, Беслан, шәара шәахь ҳаисып, азҵаарақәа саԥхьо, мамзаргьы ишәгәалашәошәо. Актәи азҵаара. Рамза Џьыкырԥҳа дазҵаауеит. Аҳа, уи еилыскааит, нас, абжьахәара аганахьала. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, нас абри абжьахәара алацәажәара иашоуп, даара азҵаара бзиоуп, изыхҟьеи абри? Ари изыхҟьаз ҳазааҭгылароуп, иамоу иара ҵаҵӷәыс, абри изырҿиада иара, изырҿиаз акандидатцәа роуп. Уи алхыҩцәа ракәӡам изыӡбаз, уи алхыҩцәа ракәӡам иаԥызҵаз, уи зыӡбаз акандидатцәа роуп. Уи убраҟоуп ахара ахьыҟоу, убысҟан хәыҷык ҳазааҭгылар акәын, убысҟан азакәанмчрақәа иҳамоу убри аганахьгьы ахы ҳархар акәын, иаанкылатәын убри аус. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа аан иуҳәозар, абыржәы ауаҩы дааиуеит. Иаҳҳәап, абри аара, абри аара ҳауп, абри аара, абри аара ҳҭахуп ҳәа. Шьҭа абас иааҭкааны ацәажәо иалагеит. Нас уи изаҳӡои, изаҳамҳәои, ишыҟоу уҳәароуп. Аха изырҿиои убри аҭагылазаашьагьы? Убри аҩныҵҟа рыҩны рҭагылазаашьа, руалафахәы маҷны ианыҟоу, нас абарҭ акандидатрахь ианцо ҳауаажәлар ирарҳәо даараӡа ирацәоу ажәа хаақәа рҳәоит, ажәа бзиақәа рҳәоит, ҳара ҳауаажәларгьы нас иҟоуп, рыгәра ргоит, убри аамышьҭахь нас иҟами, иахьа нас анхаҩы ихьаа здыруеит. Сара сықәгылан санцәажәо иҿаԥхьа, амни ихьаа ауп сызлацәажәо, иаргьы ихьаа ибзиаӡаны еилыскаауашәа ибоит, убри аҟынтә нас дсыдгылоит. Нас џьара цхыраара хәыҷык ҟасҵоит, нас аԥара аганахьалоума иаҳарак нас изыргәаҟуа, избанзар руалафахәы маҷуп. Убри аҟынтә уи аганахьала хәыҷык ҳацәхьаҵроуп, абра иашаны иҳәан, иахьатәи ҳалхрақәа, уи уаҵәтәи ҳԥеиԥшоуп. Иахьа нас ахә аҳҭозар ҳабжьы, ишԥаҟало уаҵәтәи ҳаамҭа? Абра, нас, аҷкәынцәа ирҳәеит, ауаҩы зыбжьы азыҳәан аԥара згаз, нас, уи ушьҭа иара иганахьала, нас, ауал ҳәа, адепутат акагьы, нас, адепутат акагьы иқәӡам ҳәа. Иара ус иҟазаргьы, убри ауаҩгьы ихы изаҭәеишьеи абри аҩыза аҭагылазаашьа, убри иҭагылазаашьа иахҟьаноуп изыҟоу. Ари, нас, уи имчра хо дыҟазгьы, дбеиан дыҟазгьы, уигь дагьалацәажәаӡомызт, уи ганкахьала, нас, ҳалхыҩцәагьы еилыскаауеит, урҭ зегьы-зегьы еиԥшӡам, избанзар иҟоуп хыла-гәыла, ԥсыцқьала, нас, зыбжьы зҭиуа, урҭгьы рацәаҩуп, нас, иҟоуп рҭагылазаашьа инақәыршәаны, иҟоуп иааҭкааны, нас, изҳәо урҭ рыцәауагьы ыҟоуп, аха еиҳараҩык ацхыраара аганахьала иаауеит. Избанзар, ҳаргьы, нас, абарҭ акандидатцәа убранӡа инаҳгеит ауаа, абри алхрақәа аныҟоу, иҟоу зегьы аҟаҵара ҳалагоит. Ҳабаҟоу хәышықәса рыҩныҵҟа? Ҳзырмыцхраауеи хәышықәса рыҩныҵҟа? Хәышықәса рыҩныҵҟа ҳалхыҩцәа ҳанырымбалак, ҳалхыҩцәагьы ргәы иаанагоит, нас, ишыҟоу уҳәалароуп. Ари ушьҭа хәышықәса дызбаӡом, абри исымоу аамҭа азыҳәан схы дасырхәоит, џьара ак сызимхәазар имысуеит, нас ҳәа абас. Шьцылара бааԥс иаҩызахеит. Шьцылара бааԥс иаҩызахеит, хымԥада, аха, нас, ишԥаҟауҵари, ҳара убри аидеологиа ҳасабла ҳазнеироуп зегьы-зегь. Абарҭ ҳауаажәлар ҳрацәажәалароуп. Сара, нас, абыржә салхны сҟалозар, еиҳараӡак хықәкыс исымоу лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Сахьынӡаҟоу, сусқәа ахьынӡаназгахьоу, азакәан иаԥаҳҵахьоу, иаԥаҳамҵац, ҳусқәа инаскьаҳгахьоу, макьана ҳазхьымӡац, абарҭ зегьы-зегь, нас, ауаа ирацәажәалатәуп, ауаа анрацәажәо, иҟоу аҭагылазаашьақәа хәыҷык ианеилыркаалак, иаҳҳәогь раҳауеит ҳәа ауаагьы ргәы даҽакала иҟалоит. Уажәшьҭа аҩбатәи азҵаарахь ҳаиасып, Тҟәарчал аинфраструктура ҳалацәажәозар, аихьӡарақәа ыҟоуп, зегь раԥхьаӡа инаргылан, уи ахәышәтәырҭа ҿыц ахьаатыз ауп, аха иҟоуп аџьармыкьа аҳҭнықалақь аҿы, иара араион иахьаҵанакуа зыда ԥсыхәа ыҟам обиектны иԥхьаӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аиҭашьақәыргылареи иара убасгьы аӡҭачы алахьынҵас иаиоуеи ҳәа шәгәы иаанагои, шәышԥахәаԥшуеи? Нас, уажәы ҳалацәажәозар ахәышәтәырҭа ҭыԥ, убригьы иаман хәыҷык азеилибамкаарақәа, избанзар раԥхьаӡа аусурақәа анымҩаԥыргаз аҵыхәанӡа имҩаԥырымгаӡеит, уа иагыз аанда агын, уа акрыфарҭа ҭыԥ агын, уа еиҭа иагын, нас сара иахьынӡаздыруа, нас, уа аусзуҩцәа иахьынӡасарҳәаз ала, нас абыржәы ааскьоуп зегьы-зегьы еиқәыршәаны, уажәшьҭа иаадыртәыртә еиԥш, амала иаша азыҳәан иуҳәароуп, аус бзиа адулоуп, еиԥшӡоуп, Тҟәарчалаа ҳзыҳәан даараӡа, нас, уи ҭыԥ хадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ауаҩы игәабзиара уи ҭыԥ хадоуп, ажәлар рзыҳәангьы, ажәлар рчымазара анырмыхьуа, ргәабзиара аныбзиоу, уи амилаҭ азыҳәангьы ибзиоуп. Аха, нас, ҳаиасып аџьармыкьа аҭагылазаашьа шԥаҟоу иахьа? Аџьармыкьа аҭагылазаашьа, нас, уа конструкциак дыргылеит, аиаша азыҳәан даараӡа ирацәаҩуп, нас, ақалақь аҿы инхо, нас, ауааԥсыра Тҟәарчал иаланхо, уи аарагьы иугәаԥхартә иҟаӡам, иара, нас, хәыҷык, сара сгәаанагара уҳәозар, ихьысҳан иҟаҵашәа збоит. Аха иазоушьҭуп аԥара, уи Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, нас, ахантәаҩцәа рымчала, Риҵа аӡиас, аӡҭарчы ахантәаҩцәа рымчала, убарҭ аԥарақәа зоушьҭхоит, нас, аџьармыкьа. Аџьармыкьаҿы ишԥаҟоу? Ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа хәыҷык ҳацхраароуп. Иахьа ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра имҩаԥгоит, аԥара азоунашьҭуеит абри ақыҭанхамҩа алаҵара, аарыхра, ҳара иҟаҳҵоит ҳәа иалагар, сара сгәаанагара убыс иҟоуп, уи хәыҷык ицәгьахоит. Избанзар, иара адгьыл иҟоугьы илоуҵогьы уи экспертиза ҟаҵатәуп, иаднакылароуп уи. Сара сганахь усазҵаауазар, уи еиҳа ауаа ирыҭатәуп. зхалатә наплакқәа рызмоу апроектқәа рҩит, абарҭ апроектқәа анырыҩлак аамышьҭахь акредит ҳасабла ируҭароуп. Аха иахьатәи акредит нас ҳасабла иҟоу сара хәыҷык сақәшаҳаҭӡам, уи апроцент иацу иара ауаҩы дарӷьацоит ҳәа уи зыҭагылазаашьа амаӡам. Убри апроцентқәа хәыҷык илагырханы, ҳауаажәлар ақыҭараҿы инхо, нас еиуеиԥшым хырхарҭа аганахьала анаплакқәа змоу, убырҭ ирыцхраатәуп. Нас убырҭ иаадрыхуа аџьармыкьахь иааргоит. Аџьармыкьа аус ауртә еиԥш, уи нас уажәраанӡа исҳәан еиԥш, ауаҩытәыҩса ресурс даараӡа краҵанакуеит. Иахьа нас аџьармыкьаҿ иааигоит, аха иаазхәода? Иаазхәо абри ҳауаажәлар иалҵны ицо, иалымҵуа ицо иҟазатәуп, аусурҭа ҭыԥқәа аартуп, нас ирацәаӡоуп уи, нас акәамаҵамақәа иамоу, убри аҟынтә ҳажәлар хәыҷык русурҭа ҭыԥқәа ҳарманшәалар, ацхыраарагь раҳҭар, аџьармыкьагьы аус ауеит, ажәларгьы нас ауаҩы аус аниулак, иуалафахәы амза анҵәамҭа ишеиуа идыруеит, хәыҷык изыманшәалахоит аџьармыкьахь анеирагьы, нас даҽа ҭыԥк ахь ацарагьы. Нас сазааҭгылар сҭахуп Аӡҭарчы, нас ишәҳәаз уи иашоуп, даараӡа азҵаара бзиоуп, аиаша азыҳәан уи даараӡа ргәы иҵхоит абри азҵаара. Сара сганахьала иуҳәозар, абыржә иахьа уазааҭгылозар. Маҷк аамҭа згома, саҭамыз идуӡӡан, амала иаармаҷны исҳәоит, избанзар, иахьа Аԥсны ахи аҵыхәеи 1800-ҩык рҟынӡа ДЦП чымазара змоу арбоуп ҳәа сара убри рзы информациа сымоуп, убарҭ рҟынтәи 200-ҩык рҟынӡа аӡсара зыхәдоу ахәыҷқәа. Уи иара Аӡҭарчы иаҳзаартызгьы уа аусурҭа ҭыԥқәа аан. Сара иахьынӡаздыруа 45-ҩык аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа аан, аха иаҳзынамыгӡаӡеит, иаҳзаамҵаӡеит, нас аӡсара аганахьала, аспорт аганахьала иахьа иҳамоуп ҳәа узҳәаӡом, уигь уи аԥаҳҵар ауан. Шәхықәкы еилкаауп, ишәҳәашагь шшәымоу ҳбоит, аха ҳаамҭа нҵәеит. Уажәы маҷк ҳааҭгылоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит адгылара анаҩсан. Аԥҟарақәа изларҳәо ала, уажәы ҩба-ҩба минуҭ шәымоуп, сара ишәысҭо, ну, ари ҳредакциа ишьақәнаргылаз азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы. Актәи азҵаара абас еиԥш иҟоуп, афбатәи ажәлар реизара ааԥхьара русушьа шәацклаԥшуазма, хәшьарас иашәҭарц шәылшои реилатәарақәа? Шәара хықәкыла уа, Са сықәгылан усгьы. Уа шәаҟан, уа аус жәуан, нас, Сара аҭак шәысҭома? Ааи, ааи, шәара аҭак сышәҭ. Сара салухын аҵыхәтәантәи хәышықәса афбатәи аилазарааны аҩнуҵаҟа унаҟамкәа, зны-зынла аидтәаларақәа рҿы ҳаҭыр хоит, егьиуеит. Ажурналистцәа шәаргьы шәаалоит, шәцалоит, аха аусура абри аидтәаларақәа рҿы ианаҳкаанӡа аусура шықәсык аҩнуҵаҟала есымшагьы ицоит. Сара исхәыцуала, афбатәи аилазарааны иалхны инашьҭоу адепутатцәа зегьы ажәлар иалырхыз адепутатцәа ракәын, ирылшазла аус ируит, иаарыԥшьаз аус секретӡам, ҳазегьы ҳаԥхьа итәоуп, аԥхьангьы ишәасҳәон, 180 цыранӡа азакәан аԥсахрақәа ҿыц, азакәан аҭыхрақәа алшеит абри афбатәи аилазаара. Уи азын ахәбатәигьы, афбатәигьы ирылшаз иаарҵеит, иаҳа еиӷьзар ҳәа ҳазыԥшуп абыжьбатәи аилазаара, игәаҳҭап ишԥаиалҵо. Аамҭа шәзаанхеит, убри аҟынтә даҽа зҵааракгьы шәысҭартә еиԥш алшара ыҟоуп. Тҟәарчал ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацларц азы иҟаҵатәуи, ишԥадыԥхьалатәу ауаа ақалақь, араион? Уи аусурҭа ҭыԥқәа иаумыртыкәа аԥсыхәа уаҳа сара избаӡом, аӡәгьы ибаӡом. Ақалақь даараӡа иԥышәҵоуп. Ҳақалақь ауаа инхогьы, уаанӡа инхазгьы Урыстәыла ҳақәшәалоит зны-зынла, абри Сибири аганахьгьы ашахтақәа рҿы ара ҳаҳчы аус изуз, нас уахь иқәцыз ауаа рыла ҳақәшәоит, иахьагьы инцәажәо рылахьырӡқәа иаҩуеит. Уи иара агәыбылра ирымоуп ақалақь Тҟәарчал уаанӡа инхаз ҳауаажәлар. Иааир иҭахуп, инхар иҭахуп, инӡар ирҭахуп, аха аквартира ааны, аҩнык ааны баша уҭеит ҳәа уанаҭо акы иаӡам, уи азын аусурҭа ҭыԥк роуп иаҳҭаху Тҟәарчал. Уигьы алшара иаҳауеит ҳанысауп. Усан шәцап, иҭыжькып, ирхәыцуа анхара иацлама, иагхама, усан иаҳбап, абриоуп исхәыцуа. Еилкаауп шәхықәкы. Уажәшьҭа, Дмитри, шәара шәахь ҳаиасып, азҵаара, Дамир, аҭамзара шьҭасҵоит. Азҵаарақәа сышәзаԥхьо, мамзаргьы. Мап, еилыскааит. Ну, работу шестого созыва парламента сейчас я оценивать не буду. Я думаю, немало депутатов, которые поработали в шестом созыве, сейчас ещё раз баллотируются. И население само оценит работу этого созыва переизбранием либо не переизбранием. А так, конечно, парламент проводил немало работы и в законодательной части, это и закон о энергетике, и другие законы, и о туризме, и так далее. И сейчас в первом чтении принят закон о бюджете участия в местных самоуправлениях. Это, кстати, будучи работая в местном самоуправлении, все местные наши самоуправления сходились в едином мнении, что этот закон необходим, но до сегодняшнего дня всё это тянулось, и буквально недавно приняли в первом чтении. Я думаю, седьмой созыв уже доработает этот закон. Хочу почему подчеркнуть именно из свежего, что было принято. Этот закон позволит самим жителям, ну, допустим, в частности, город Ткварчал, мы по этому округу, допустим, самим жителям, населению города выбирать, как распределять статью благоустройства города, например. Нужно им построить детскую площадку или помочь дворовой инфраструктуре, асфальт, либо там другие коммунально-бытовые какие-то вопросы. Я думаю, этот закон очень важен, но то, как это всё будет происходить, это уже другой вопрос. Это будет там слушание в собраниях местных, или это будет конкурс или жеребьёвка, в каком микрорайоне что делать. И это позволит и местному населению более активно участвовать в работе самих местных управлений. И связь местного государственного управления с населением будет немножко ещё ближе друг к другу. Вот, ещё. Еилкаауп шәхықәкы, аамҭа 20 секунд роуп ишәзынхо, аҩбатәи азҵаара аҭак аҟаҵара шәахьӡаӡом, убри аҟынтәи шәоппонент иахь сиасуеит минуҭк. Аслан, мне зачитать вопрос или? Читайте ещё раз. Так. Наблюдали ли вы за сессиями шестого созыва и какую оценку можете дать их работе? Спасибо за вопрос, Фатима. Я скажу откровенно, естественно, наблюдал. Я в этом плане оказался человеком довольно-таки любознательным, мало что пропустил. Естественно, была проведена колоссальная работа. Я должен озвучить конкретно даже имена. Есть депутат Джинджолия, в самый трудный пик, когда у нас царила пандемия ковида-19, человек, который, засучив рукава, делал ту необходимую работу, которая должна была, именно в правильном русле направил всю необходимую работу в парламенте. В формировании бюджета также было много чего сказано, не принимался в первом чтении, во втором чтении, но тем не менее пришли консолидации в целом, бюджет был принят, была также проделана кропотливая работа. Ну вот в целом суть вопроса, она интересна тем, что правильный вопрос задаёт человек, который задал этот вопрос, как оцениваем. Это, естественно, беспокоит наше общество. Чтобы мы говорили более предметно, чтобы мы говорили о необходимых вещах, которые должны обсуждаться в массе, в обществе. В парламент не должны попадать случайные люди, чтобы это было посмешищем в целом. Ни в коем случае. Таковое имеет место быть, и я вернусь к сути вопроса. Естественно, надо отдавать должное тем, которые провели на должном уровне всю необходимую работу в шестом созыве. Нельзя говорить, что в все плохо работали. На себя такую я ношу не возьму, потому что действительно была проведена хорошая работа. Спасибо. И уже на второй вопрос вы не успеете ответить, так как меньше 40 секунд у вас осталось. Беслан, сышәзаԥхьома азҵаарақәа? Зҵаарак ҟашәҵар иаҳа еиӷьуп иаразнак, избанзар ахәбатәи Тҟәарчал ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацларц азы иҟаҵатәуи, ишԥазнеитәу абри азҵаара? Ҭабуп азҵаарақәа рзыҳәан. Афбатәи ааԥхьара азыҳәан сара уажәы ахәшьара асҭартә еиԥш, уи абыржәы нас алхыҩгьы аҳасабала уцәажәозар, зынӡа ибзиан иҟан аҭагылазаашьа уҳәартә еиԥш усгьы ыҟаӡам. Ишиашоу уҳәароуп, ҳамц ҳаибамжьалароуп, зегь раԥхьа иҳаргылаша аиаша ҳҳәалароуп. Иҟан еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы, нас, уи реицәажәашьа, реизныҟәашьа, абри хәыҷык, зегьы-зегьы ирбоит, ари избо аҿар ирбоит, изызҳауа ирбоит, рхымҩаԥгашьа, ари ҳара иаҳтәым ҳәа абас сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара ҳшааӡо ала, сара нас, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, сандуи сандуи абри санхәыҷыз аахижьҭеи рџьабаа исылоу, ус акәын ишҳәаз, аиҳабы пату иқәуҵароуп, аиҳабы дыҩналар угылароуп, утәароуп, нас, зегь убароуп, укәша-мыкәша иҟоу уеиҵбацәа, урҭгьы убароуп, аиҵбы дыҩналоит ҳәа умгылар ҟалаӡом, уеиҵбгьы дыҩналар угылароуп, уихаҵгылароуп, ишахәҭоу урызныҟәароуп, убра иахьеилатәоу урҭ дара еилибакаароуп. Аха убри аҩыза нас ҳанахәаԥшуа аефирқәа рҿы ицәырҵуеит убарҭ рҩызцәа аицәажәарақәа иааџьоушьартә аҟынӡа унеиуеит. Уи ҳара иаҳтәым ҳәа абас сгәы иаанагоит, аха ус уажәы, ус шԥаруеи ҳәа ахәшьара асҭарц азыҳәан, уи сара абыржәтәи иааиуа хәышықәса аус зуроуп, нас сара сусурақәеи ҳара ҳпарламент аус шауз, абри нас шьҭа еихшьалан исҳәартә аҭагылазаашьа усҟан исылшоит, аха иахьа даара исцәуадаҩуп нас аҳәара, ахәшьара аҭара. Акауп. Егьыс нас Тҟәарчал ауаа нҳархартә еиԥш иҟаҳҵар акәи? Иҳацхраароуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара зызуа, иҟоуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, нас сара иаасыртхьеит абас еиуеиԥшым азҵаарақәа, сыҟан абри аус сашьҭан, алатә аклиника, нас алахәышәтәырҭа аклиника, абри аус азыҳәан сашьҭалан сцеит Москва. Абри иара абыржәы Шәача аганахь Аԥсны аҩныҵҟа уи аҩыза аклиника нас иааӡам, аҵыхәтәантәи иара аҩыза аклиника акы Москва иоуп, егьи Германиа иҟоуп. Убра аицәажәарақәа мҩаԥызгон иаадыртыртә еиԥш Тҟәарчал хаҭала. Аха нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалеит Аԥсынра, нас уи зегьы-зегь даргьы ирбоит, даргьы аахьеит, ицахьеит, нас хәыҷык аамҭа ҳгап рҳәеит, ԥыҭк анҵлак, нас издыруада, ҳусура нас уа ҳалагар ауеит рҳәеит. Нас аҩбатәи исымаз алагала, аҵараиурҭа дук, ауаҩы далгама, аҵараиурҭа ду 300-ҩык, 400-ҩык раара зҵазкуа ҭыԥ, уа арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, аиаша азыҳәаны, избанзар иара асовет мчра нахыс иахьа абыржәраанӡагьы аус руеит, уи даара рдырра ӷәӷәоуп, аус руртә еиԥш ҭагылазаашьоуп, еиуеиԥшым аспециалистцәа хырхарҭа цыԥхьаӡа иааргьы ауеит, иҳадаҳкыларгьы ауеит, аха ҳаргьы хәыҷык ҳарԥылароуп, ҳаргьы хәыҷык аџьабаа даҳбылароуп уи аганахьала. Убри аҟынтә, нас, аҵараиурҭа дук аартра азыҳәангьы убригьы ҳаицәажәароуп, убригьы, нас, ацхыраара аҭахуп, уигьы мариаӡам, ус ишабалак иуҳәаны, аха убри аусқәа рҿы ҳазнеир, нас, уи ауаа рацәа здызкыло усқәоуп. Иара абри иаԥхьагьы иаҳҳәаз аӡҭарчы уигь ҟалар, уигьы ауаа днакылон, нас абас еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа ԥаҳҵар, убри аԥаҳҵаны, нас инаҳгароуп аҵыхәа аҟынӡа. Ари цәажәара мацара акагьы алшаӡом, нас сара хықәкыс исымоу сажәеи сшьаҿеи еицалароуп. Еилкаауп шәхықәкы. Уажәшьҭа ҳаефир анҵәамҭахь инеит, ҳаиҿцәажәара хыркәшо, шәара ишәымоуп алшара, ҩаԥхьа шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы, ааԥхьара ҟашәҵартә еиԥш. Шәара шәыла ҳалагап. Ибзиоуп. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу, Тҟәарчал ҳаҭыр зқәу ҳалхыҩцәа, ушьҭа инхеит хымш, иахьа ҳамыԥхьаӡозар, хымш рышьҭахь ҳацароуп ҳақалақь, ҳақалақь зын ҳахьӡала ажәлар реизара ахь иаҳашьҭуа депутат далаҳхыроуп. Далашәхәо шәара шәоуп. Иахьанӡа ишәхәыцит ҳәаны сыҟоуп. Аҭагылазаашьақәагьы хәыҷык иаҳхәыцны, ҳамыццакыкәа ашәшьыҳәа ҳацаны, ҳабжьы иаҳҭап иалаҳхыр иаҳҭаху адепутат. Аҩнатә иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сҩызцәа рыхьӡалагьы, са сыхьӡалагьы, аманшәалара ҳамазааит ҳазегьы, иҭабуп. Уажәшьҭа шәара шәахь ҳаиасуеит, Дамир. Дорогие тхварчальцы, 12 марта состоятся выборы в парламент Республики Абхазия. Вам предстоит выбрать одного из кандидатов, который будет представлять ваши интересы в парламенте в последующие 5 лет. Со своей стороны хочу сказать вам, независимо от того, какой выбор вы сделаете, кого бы вы ни выбрали, я буду рядом с вами, потому что я живу в городе Тхварчал, в 33-м округе. И все эти проблемы, которые есть, независимо от того, где бы мы ни находились, мы должны встать рядом друг с другом, помочь и сделать всё возможное для развития нашего города и республики в целом. Ҭабуп идуӡӡан, агәабзиара ду шәыман Анцәа шәҟаиҵааит, абзиара шәзаалааит, шәааи, шәасҳәар сҭахуп, шәнеирц алхрақәа рахь, далышәхырц шәара шәхаҭарнак. Еилкаауп. Аслан. Дорогие мои сограждане, дорогие ткварчельцы, каждого из вас в отдельности ценю и уважаю. О каждом из вас знаю, понимаю чаяния каждого из вас. Мне не хочется говорить каких-то громогласных, одно то, что, придя в парламент, независимый орган власти, я буду всегда доступен для вас. Вы заслуживаете иметь и знать правду, вы заслуживаете к себе доброго отношения, вы должны видеть своего депутата ежеквартально и знать, чтобы он знал о всех чаяниях своих сограждан. Сделайте обязательно правильный выбор. Вы должны прийти и проголосовать, использовать своё конституционное право. Не потеряйте этот шанс. Среди нас нет тех людей, которые не любят свой город. Подойдите к выборам с холодной головой и сделайте свой выбор. Спасибо большое за внимание. Спасибо. Дорогие тхварчальцы, сегодня остались несколько, ну, считанные дни, и мы идём на выборы. Спасибо хочу сказать вам. Я чувствую вашу поддержку, и я уверен в том, что я смогу оправдать ваши надежды. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иаҳараӡак ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, иҟоу аҭагылазаашьа апандемиа аганахьала иуҳәозар, агәабзиара, агәамч, амч, алшара. Наш успех в нашем единстве. Спасибо. Иҭабуп, ишәҳәаз зегьы еилкаауп. Абри ала ихыркәшоуп 33-тәи Тҟәарчалтәи актәи, саҭамыз минуҭӡак, абри ала ихыркәшоуп 33-тәи Тҟәарчалтәи актәи алхырҭатә ҭыԥ акандидатцәа рықәгылара. Минуҭқәак рышьҭахь астудиахь имҩахыҵуеит 35-тәи Галтәи алхырҭатә ҭыԥ хада акандидатцәа. Џьаргьы ииашәымган, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Бзиараз.